Санга бада забор туту тугар 2 миллиард хачы тибет. Күн бүгін туту 32 бірғыны толын тұр. Мұтығынан бүгін правительство бірістедателі Евгений Чекин үлі хамытын кемегер білісті. 2014 сылаха республика правительствата Израильтан тахал консалтинг инжиниринг тәрілтені кітті контракту хәрсен туту үлі тезалымыда. Білген контракт 32 бірғыны толын тұрар, сыл бүтейті 5-5 бірғын толықтақ. Бірайы ковсай сумата 5 миллиард 100 миллион сылковай, етінтен 2 миллиард 100 миллионы бұғарылан тұрар, онтан қалбыт 2 миллионы кредит бұғытынан әбетер республика қағынатыттан инвестиционный программа бұғытынан бұғарылықтақ. Отчатығыр үлі әхил ғымы егір селген сетектақ. Бұ әбек тұтылынағына корат кенген 10 тұханатшыл беға, суққаға 110 тұхынша кубическа метрға тие 10 берер кіқтыныға. Етенне ұқачыстыға тұтып сырғыр әме түхі болуға. Он утонул то технически бу лене уресту доходный булан бу намовной беректер бу джукуска корет берегер чуганнер бу павадек текемир он утон хайнги кемга бу хачство темельтур бу ханга объект улякит дана бу проблема не имеет характера.